Kadam pini berta jikta pini berta thanbang nili jiten teron. Aprang si bertang ton pen cepat midam de aprang bertang kumpi arjikta. Birila pen rong plim plama dak tuwar ke hinu mati tuwar ke salam ke chok che jok ham phanga song ningkang samse ka chepaklan. Rid along ke ikar cetanga hormu prisam ke cu era jok hadagara ratum kaningri. Sat gaulong joygo ke padu asai ke dengpon. Bertang kumpi arjupan idet mana pi putha bertang ton pen cepat midam senang. Singhasan konsistensi kapalo birela la pente rong plim plam adak tobar ke bonai bom ningkang samse mate bangso tobar ke bonai ke chok che pothak ham phanga samatum ningkang samse ka chepaklang po. Widening la pen geometric improvement of the Phuti Dulai Sarahajan Road Birla to Rong Plim Plum 17 km la so project Kache Construction Private Limited Kesalam Ponatawar Birla pen Rong Plim Plum adak Kesalam Pamime la pen Karwar tami kibipon ng jia thaya long bipon pedet pusi Aisa la pen kaprek ham phanga song atum ningkang samse chepaklang lasi laso atawar KSC CM Tuliram Ronghang Enquiry sideng ponwek nangji lapen alang tum alaisen ing than pon et nangji puta ham phanga song tum kihang padopon Aisa KSYA AJD lapendak cerap ciria song jirpo song tum penangando nitum pini rong plim plam lapen birlaan 17 km bangsoa towar ka salam buthaksi nitum na humri lo dang nang humri pen nitum theklong ke kalwar ke thonaya dim long ta thon the son sido lapen ajha ke thon tang kalwar bang ke chinghang la bason si theklong lapen drain ta salam le pinlang lapen towar da non si salam bom lang lapen ka salam tang adim birla pen 2 kilo laso bazar laso daga along bangke e jhagadim ke chinghang son si theklong lapen la haya dim long jong si salamji blote non overlapping si kurinang po la sona por hut 29 December 2020 aningkan halaso atarik arni bangke PWD department hin pen completion certificate ki pidya bangke manghumeme athe la sotowar ke non si selambom lang non 2021 anda selambom lang laso pini atarikan ke June asiklo a level anta nang le roklo seta non anta la so li ke tang telang selambom son lang seta hapu department hin ben ke completion certificate pialo lapen atowar quality da hengno lapen ni tum theglong lo la sotowar ka selam la bangke kache Construction OPC Private Limited tahin bensi laso tuar selampon. Polote laso Construction Private Limited aphanta nitung kipu gangtung baki jong gangtung gelalo la ana quality hengno tuar jong si salam polote laso Private Limited ta laso kache Construction Private Limited ta la bangke a license cancel pinai busini tum song pen organization pen hang pon lo tong sikot pen cancel lang po lapen adun thua bangke pariwarton sarkar pusi non turiam rong hang ke hai tim kar biang long atum abangke pariwarton aphan ba development aphan sila tum kam claim pusi pulo lapen nitum dan ningarong lo seta ake hai CM tuliram rong hang phan nitum chuningri bangke lalo tong sikot pen la sotowara buthak inquiry padonai CBI inquiry padonai lada athe 30 crore atangka alam doda 30 crore tangka completion certificate PLO bolote laso tangka da payment pi atta haipo lasi nili tum ki pujiya bangka 30 crore jongsi PLO bolote laso towar condition non andal pon welang bolote ko sono laga lasi pariwarton sarkar atum laso puthak CBI inquiry padonang ji lapen lada completion certificate kiti a engineer lapena ISO tum phan ana bangke asakuri pen than ngi la tum phan atu pen bisunang pola tum phan hoi suspension binang pola pen gali bolote asakuri la tum phan ke than nang pola tum phan lebusin tum council phan hang onlo lapen demand pola jongsi la so pathak
council atum hang initiative and polote itu bang sudak an se song ponji kasi lapen la so dai bang council atum se dai dopo bosin itu bang ke ini nang tum herang ke atheng nu tum hang pon la lapen diman pon kho bak do nil tum pini dake bang la sila bang so puthak bang ka prang prang manda rat tum komplain bang nil tum lang nang le bom dak rong plim plamarat pen cenglok la so tuwar ka chelat tum an bang nil tum han komplain nang le pen sin tum pini dak song flip hop pen nil tum nang humri lo la so nang ka humri pen nil tum ke thek long bang ke non pu thek long la hai kalwaran ta non ing hang lap lo la son se kang hang dopik la pen kalwara bu nai neng dim ta dopik lang dak penang ana dim pin nang thek long lo la dak bang ke la hala prang chot ayuta hadakta arwe jang lote lang ekdom garian da damun e pusipini rat atum pen sinai than no lase laso puthak bangke nil tumpen sodak pen ruiniang ba lang le tum phana por pilo athe lang le tum enege 30 crore laso kam lang 30 crore atangka do alang tum laso puthak bangke engineer so ladak kachirap dun anatum han same hem kang sam bengning suspension bi pen alang le tum han hem kang sam bengning athe people of bengning po bangke alang le tum completion certificate pi bangka kam tangte ko pen pidet pulote la bangke kupisi ili tum pupa yong sila son chok pute nil tum hana contract nang pinon nil tum da claim po kam tangte pen nil tum build road that ti claim la si la bangke chok che alang le tum completion certificate pi bangka la ke bhol piglo la si la so bhol bangka pa vedaji phan bangka nil tum tim kar biang long mate ninga che thenai cm tuiram long hang phan chuning rilo alang li hin pen prap jin pen alang le tum phan akang sai ke long la pen la so tuwar kabunai ms kache construction labangso here labangso company phan same prap jin pen cm tuiram long hang phan chuning riglo man ge do cm tuiram long hang phan chuning ri bangke alang li phan same license cancel ning kalip te alang li la so company bangke la son si nang claim bom ko la sinel to chuning ri bangke la so company phan ta license mening khaning la pen la da ka chirap dun an so sdo pen chenglo engineer la suhi ke do an nil tum documents ke long ateng asui ke do an tum han mangai rui niang bong hem kang sam beng ning ko si nili tum song hen ma da chuning ri lo tawar bangke ana tawar ke hendo chileng long lepta pinang jirding lo nona bangke tawar nang se malu mi pu ning chi thepen noma tawar mo khabang a hokpek ke semar kali dia son manda lo yo non dak mulom sitame yo theklong lo kiwa kai se la pen hopuan rong plam li dok dok mulom ta kalvar hai ta chi beng pong pong det la hai ta theklong du apen la nona ki ki thok sitame la ta hek wang wang det ta yo la son man det ma la nilitung kachi leng ye tu ma bang ke ning chi the nang ke chi thina ka son man det lo ane la mi sen men nang semar pinot pulo nilining ke hang ateng ke apen rata ning ke hang na lo nilidet de lo ta so towar ka semar bang ke mi sen kalvar kang hang anta matonga contract ta chini donde ta na bang sin nang chi semar te rid along karche tanga hormu prisam ke chola bajoni hada karatum kaning ri lapante kisum kacing tanga inglong ikpi inglong arit ripi sai katiki atum arit along pinang le thot sitami bonghom avu ke thengthe prisam ke cho avu ke prithang adon tinta theglong sai katiki atum ke thana teng pulote aprang prang 2015-2016 aninkan malom pensi lasona bangke keklang pusi chethan ponriti sita koson pen koson keman loni chini ni RV porloni RA porloni timon pen loni lason keman bangke manghua promotion si dolo laso pothak agriculture department atum retardip si sai katiki atum along humri dam si kemi lapente sai katiki arat atum aphan kirap kelang pon padobe ka sonte mi pigji puta Karbianglong Autonomous Council Agriculture Department atum aphan chuningri padopon nilipen berta mangda pon Anil Chandrongpar News 24 Karbianglong arni kemi puben pache tondun si gonga arnam aphan ardom archo lapente bangsolong kache tongdun dongka sarpo arnam
Kardom abangphu gangbura kro maiphu longsing hanse kadom terangpi lapende gonga arnam aphan kroerapet abangphu bangphiatum chetong dunsi pini arnam kardom along RDP pon bangso arnam aphan kardom kardi pon lake I ok epran hai hui sitami mifun po lapente keklem kedam sitami joy phangpo pusi than pachini pon atheki pineng si kecheng silang gonga arnam kardom bangso kardom katalon pon lake phong thom ansi klem pon nangji puta dongka sar pornam kardom abangphu kangbura kropen than pachini pon lapente kisung ahur arnam aphan richora bangke chokche kaike ok pran kimi phunje phan arnam phan ripon krinangji pusi alang lihin pen than pachini pon dongka mukam pen berta pangda pon Robinson Rongpi News 24 Karbenglong Pine berta lansakang to neglo dome thakme kardom